Ah, kecek kawan Upik tu si John tu, ciri-cirinyo apo? Yo nampak dinyo. Iyo, keceknyo, nyo itam, pendek, keceknyo. Gigi patah tangah-tangahnyo. Jangguik putiah kan Uda tu mah. Sia kalau ndak Uda lai. Oh, Nurkanah tu. Nurkanah tu bukan, ndak cewek Uda tu doh, Pik. Ah, tu sia? Itu tetangga sabalah rumah. Iyo, nyo sudah kamatian laki, nyo jando. Iyo, dek nyo kamatian laki itulah. Nyo mintak tolong lo jo Uda, nyo takuik di rumah, katonyo. Ah, tu dah kawanannyo di rumah. Pangawan Uda duduak di lua. Jadi Uda takana jo Upiak wakatu tu, ma mungkin lah Uda ka pai karajo jando. Upiak gadih, nyo jando, ancaklah Upiak lai. Itulah di langik. Awas Da yo, tangani. Ai. Ndak ka mungkin Uda babuek tu. Iko itam bantuak Uda lo, Piak, iko. Deh, yo, angek, cak, Upiak, kecek lah ka Upiak, hubungan awak ko. Adi, tu buat Piak pulang. Iyo, iyo, ko. Pulang, Mak.